Jadi enda kerjasama telu desa, ras kerjasama juga dengan camat. Jadi kam enda kerina pesertana adalah ibu-ibu dari tiga desa, desa A, B, C, ras enda di bawah naungan camat, mengangkat tentang disabilitas, janah enda undangenna arah undangen narasumber pribadi, bukan mendatangkan yayasan, erkiteken keuangan tiga desa nggak mencukupi, bagelah kasusna. Jadi panggil dulu narasumbernya lah, Bi. Kan latihan kan? Iya. Tolong dulu panggil narasumbernya, Bi. Ih, aku kan ngerekam deh. Aku masuk. Ya, man bandu narasumber Ibu Mutia, kami persilakan supaya menyampaikan kira-kira apa yang perlu kita dengarkan pada hari ini. Persilakan. Kelompok berapa ini? Iya, terima kasih kepada panitia yang telah mempersiapkan acara ini. Mejuah-juah man banta kerina. Iya, sebelumna kupertandaken lebe man bangku, gelarku Mutia beru Perangin-angin. Janah i bas kesempatan enda aku ipercayaken Ibu Camatta bage pe ras Aku Ibu Camat. Bage pe ras piga-piga kepala desanta guna memberikan materi enda i bas kesempatan si enda. Jadi i bas kesempatan si enda, melala bujur kukataken man bandu kerina sebagai peserta i bas kehadiranndu, janah ersentabi aku adina lit kari pembelasku si kurang ngena atendu, selaku aku anak si nguda, ikatakenndu kari kenca dung aku erbelas enda. Ajarindu aku i bas kinirapakenku. Jadi, si benai saja, mungkin piga-piga arah kita pernah megi tentang disabilitas. Pernah nge si begi nande kerina? Ya. Kai nge enda disabilitas menurut pengangkanta, adi pernah nge si begi? Adi enggo kin pernah si begi, kai menurut pengangkanta disabilitas e? Seseorang yang berkebutuhan khusus. Iya, seseorang yang berkebutuhan khusus. Benar. Tuhu kai nina Bibi ndai, disabilitas adalah mengalami kebutuhan khusus, baik itu secara total ataupun sebagian. Janah, i bas kesempatan enda, sada disabilitas si iangkat e mekapken tunarungu. Tunarungu bahasa umumna e mekapken la erpemegi. Me sieteh nge anak-anak tubuhna nari pe la erpemegi. Pasek ninta rusur adina bahasa Karona sikataken pasek anakna. Bage. Kai nge enda tanggapenta adina lit kasus anak-anak la erpemegi, kira-kira kai i bas tanggapenta? Si enggo sieteh anak enda la erpemegi kitik-kitikna nari. Mekuah nari ate. Si debanna. Uga nari lah bagi masa depanna pe. Uga nari lah bagi masa depanna pe. La kai erpemegi Riwi. Lako lah ndia pegi e. Kai nari kira-kira? Arah kiriku enggo, arah kanan, arah tengah, kai nari kira-kira? Man sampaten lalap. Kasih debat ya. Bas pemikiran kami, adi anak-anak si tunarungu ia, otomatis tunawicara ka. Perban ka begina kai pe, jadi ngerana pe ia la beluh. Iya. Jadi enda me rusur pengalaman-pengalaman si lit i bas masyarakatta. Jadi pandangenta, adi kalak si la erpemegi, otomatis la banci ngerana. Bage ntah bage? Bage. Engkai maka bage pengakapenta? Erkiteken uga nina banci ngerana adi erpemegi pe lang. Me bage? Iya. Jadi menurut data Organisasi Kesehatan Dunia, 466 juta jelma i doni enda mengalami gangguan pendengaran, baik sebagian ntah pe total. Adina sebagian ia ikataken, adina ermik aku bagi ngerana, kutambahi sitik nari gangna soraku begina. Sebagian. Harus megang aku ngerana maka begina. Tapi adina total, uga pe gangna sora e la begina. Bage. Janah 34 juta i bas 466 juta ndai, 34 juta di antarana e mekap anak-anak si mbaru tubuh enggo lanai erpemegi. Janah kenyataanna i bas lapangan, pas bagi nina kakak kami Karang Taruna ndai, e mekapken pandangan i bas masyarakat umum, uga pe labo banci ngerana. E maka kai me enda sibahan solusina? siakap? Sekolah luar biasa. Kai nari kira-kira? Oke, bantu alat dengar. Nah, i bas kehidupenta, bas bermasyarakat terkhususna, mis i bas masyarakat mengatakan, "Masukkan ke sekolah luar biasa." Payo bagi nina bibi ah ndai. Janah mungkin adina si perdiateken i bas TV-ta, contohna i bas berita Metro TV, TV One, e lit rusur i bas sudut kiri bawah, teruh ia, me lit rusur ngerana ia gerak-gerak ia, e gelarna bahasa isyarat. Kita i bas Indonesia enda masih memberikan intervensi, masih diutamakan intervensi untuk anak-anak tunarungu adalah bahasa isyarat. Oke. Kai kelemahenna bahasa isyarat? Ia sapih ia ngenca ngangkasa. Bage ntah bage? Seumpamana lit, kucontohkenlah lit permenku. Ia tunarungu. Jadi imasukkan kami ia ku sekolah bahasa isyarat. Me harus kami enda kami ikut erlajar. Jumpa ia ras kam si biak bibina, si biak mamina, si biak ninina. Banci me kam ngerana ras ia? Siangkan nge kira-kira? Lang. Kam la angkandu kai bahasana, ia pe la angkana kai bahasandu. Enda me kenyataan i bas masyarakatta janah i bas negarata Indonesia. Tapi genduari enggo lit gebraken ibahan pemerintahenta. Janah memang pertemuanta wari enda pe salah sada pertemuan untuk mendukung kinerja pemerintah. Emkapken kai? Presiden Joko Widodo sudah mulai membuat Indonesia ramah disabilitas. Tentu kami lit staf khusus kepresiden si ia pasang. Lit kam si metehsa? Lit kam si metehsa? Lit. Lit kam si metehsa, ari. Panitia kira-kira ada yang tahu? Ada. Ada, ada, ada. Ada. Iya. Jadi, Presiden Indonesia sudah mulai mengedepankan Indonesia ramah disabilitas. Tujuanna kai? Gelah seri min hak-hak kita si normal ras senina turangta si memiliki kebutuhan khusus. Jadi, salah sada staf kepresidenan Indonesia lit si tunarungu janah ia diberu. Gelarna, janah enda kari banci inehen i Google. Gelarna Angkie Yudistia. Angkie Yudistia. Ia erjilbab jelmana, ia la erpemegi janah ia jadi staf khusus kepresidenan. Janah enda adalah salah sada gebraken si luar biasa ibahan pemerintah. Si mehuli ntah si lang situhuna enda, menurut siapa? Si mehuli, ari. Jadi, enda me salah sada gebraken pemerintah, janah pertemuanta pe enda ibahan telu desa ras kerjasama ras Ibu Camatta guna mendukung program kerja pemerintah. Erkiteken, kenyataanna i bas kehidupenta sedekah enda, melala kal adina anak-anak berkebutuhan khusus mis dikucilken. Payo ntah payo? Payo. Pas. Erkiteken engkai, perban la sieteh. La sieteh mis sikataken, uga kin anakna. Bahkan bahasata rusur mengecilkan hati orang tuana. Erkiteken bahasata, erkiteken responta, piah ukur nande bapana ndai pe enggo ciut. Bagi nina bibi ndai pemena, uga nari lah kari, lako lah kari anakna. Bage. Janah enda lit sada gebraken, lit sada metode si enggo kudalami pribadi, uga anak si la erpemegi enda banci ngerana bagi aku ngerana e gundari. Janah enda, teorina masih sitik i Indonesia. Bahkan i Indonesia masih dua sekolah yang menangani hal enda. Bage. Jadi enda mirip seperti SLB, karena juga akan ada proses belajar, tapi ada prosesnya begini. Kenca kam ipositifken la erpemegi, iperiksa ku THT, kemudian diurus alat bantu pendengar. Enggo nde piga-piga arah enda ngatakenca penanggulanganna selain bahasa isyarat ras SLB diberikan alat bantu pendengaran. Benar. Kemudian kai? La cukup si tama saja alatna. Harus ada metodenya. Bage. Bahkan lit kam deba, enggo pe pakai alat bantu dengar, la optimal pendidikenna, e maka tetap kang ia pakai bahasa isyarat. Alat pendengaran ah ndai la murah, bibiku kerina. Lit si Dampetken saja bage headset, mungkin pernah idahndu, kucubingna saja, e si la operasi. Adina si operasi, enda takalta enda harus itaka, lit ka imasukken alat ku bas, e maka lit ka alat darat nari. Oke. Janah enda alatna la murah. Enggo pe lit alat e, adi pendidikenna la optimal, la akan berhasil. Jadi harus ada treatmentnya, harus ada penanganan khususnya. Baik. Kemudian, intervensi enda, penanganan enda beda ras SLB. Adi SLB, ia enggo lit SLB SD, SMP, SMA, enggo lit. Tapi adina intervensi si bagenda rupana, ia la masuk ku SLB. Jadi kenca kari anakna beluh ngerana, adi usiana kin ndai 6 tahun, adi 6 tahun masuk sekolah kai nge, Bibi? SD. Adi usiana kin 6 tahun, masuk ku SD umum. Enggo ku SD umum. Adi usiana kin ndai 4 ntah 5 tahun denga, tapi enggo mejile, enggo mehuli pembegina ras pembelasna, masuk ku TK umum. Bage. Jadi, enda me salah sada gebraken penyamarataan disabilitas ras kita si normal. Bage. Jadi, arapen kami sebagai narasumber i bas kesempatan enda, adi lit kari kade-kadeta ntah pe teman-temanta si lit bagenda rupana kejadienna, ula me sikucilken. Sebabna enggo sieteh bahwa ia kari banci ngerana adi ndatken media si pas ras penanganen si pas. Jadi adina bage, me enggo nggit kita tampil beda daripada teman-temanta si deban? Adina kari misalna, lit si ngucilkenca, buem si ngucilkenca ngasang kam si hadir enda, mungkin si la hadir enda la datsa informasi enda. Lit kari begina bage berita, ia leben si mendiskriminasikenca. Buem kap ia ngasang aku, aku sekalak ngenca ndai utusan desangku. Gitu. Akankah kam ikut yang tiga atau kam tetap dengan pendirianndu itu? Tetap dengan pendirianndu. Janah ula ikucilkenndu ia, dukungndu orang tuana, janah enggo tehndu informasi enda, banci iturikenndu. Ula ukurndu aru, teman. Lit senge kubegi bagenda solusina mengenai anakta enda. Aku kurang ko kuteh, banci kari sidahi ia radu kam ercakap ngidu. Bicara kam pe sekalak, ula kam biar. Siap kita tampil beda untuk yang lebih baik? Siap. Siap kita tampil beda? Siap. Adi siap, tama tandu bas tentenndu kerina. Enggo? Kataken man dirindu, "Aku siap tampil beda untuk kebaikan." Aku siap tampil beda untuk kebaikan. Sekali nari. Aku siap tampil beda untuk kebaikan. Bujur, melala. Dikembalikan ke panitia.